Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni zingkha ni 6, Nipi ni, April ni 6, 2025, kal khat sung thuthangte gen kikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Tedim a om Khalaya ni 6 kua pan SAC galkap mi nih PDF Zoland tungah ki-ap zinlinna hangin dongtuakte tawh dahkhopna pulakna. Myanmar gam zinlinna huhau in dongtuakte huh dingin Kawlpi pan kipawlna tuamtuam sagih pai. Kawlpi khuasunga khuasung vak khangnote SAC galkapte in man. Mindat khuapi ah SAC galkapte in vanlam tawh ni nih kizomin bom khiat. Chin State nawkin India in zinlinna hangin dongtuakte huhna puak. Kha nih sung Myanmar gam mi 40 kim Mizo gam ah beng tawh kiman. Gambelte in Mizo gam sungah buaina a piangsak uh leh kihawlkhia ding cih pulakna kinei. Tonzang Township le tua huam sunga om khuate ah ZRA te lut in kidona piang. Myanmar gam zinling vai update. Tedim a om Khalaya ni 6 kua pan SAC galkap mi nih PDF Zoland tungah ki-ap. Tedim khuapi a om Khalaya ni 6 kua pan in kum 23 a pha galkap Mawngphu khua Ta Min Saw 573924 le kum 22 a pha galkap Lieutenant General Mawng Nyu Min Caw Ta Min Saw 572689 tegel pen April ni 3, 2025 ni-in PDF Zoland tungah thau le thautang honkhat tawh ki-apna nei uh hi cih thu PDF Zoland Facebook laimal tungtawn in kimukhia hi. Zinlinna hangin dongtuakte tawh dahkhopna pulakna. March 28, 2025 ni-in Myanmar gam sungah zinlinna 7.7 magnitude a thuak kha mipite tawh a kibangin ka dah mahmah uh hi ci-in ZPCC ZRA in pulakkhiatna nei uh hi. Zinlinna hangin dahna a thuak kha mipite tungah ZPCC ZRA in ko hih theihna mun panin vaipuak kong la ding uh hi ci-in zong pulakna nei uh hi. Myanmar gam zinlinna huhau in dongtuakte huh dingin Kawlpi pan kipawlna tuamtuam sagih pai. March 28, 2025 ni-in Myanmar gam sung zinlinna huhau in gentheihna a thuak Mandalay le Sagaing khuapite ah Kawlpi a om kipawlna tuamtuam pan kipawlna sagih ahi Kayaka Myitta Lumu Kungi atin, Pungya Kuta Hla Lumu Kungi atin, Muntha Lumu Yi atin, Sing Unau Khangno Kipawlna, Tahan Zomi Khangno Kipawlna, Zomi Khangno Kipawlna Phualpi, Myitta Si atin cih teng hi-in Kawlpi Khangno Kipawlna a makaipa a kihel in khangno mimal 26 huhna pia dingin March 30 ni-in dingkhia uh a, March 31 sunlam pawlin Mandalay le Sagaing ah tung uh hi cih thu huhna pia a paite khat tungtawnin kithei hi. Mandalay le Sagaing huh dinga a pai lak pan a kihel khat in inn kicimte in a netkhak a kilakhia zo nai lo a liam a baite, misi luangte nawn nading mawtaw kicing lo a, tuate huh in a innkuanpihte kiang ciat ah puakzawh nading lunggulh deuhna tawh a kipai hi ci-in Zomi Youth Association Myanmar makai ahi U Kam Suan Mung in pulakna nei hi. Kawlpi khuasungah khuasung vak khangnote SAC galkapte in man. Kawlpi khuasungah SAC galkapte in kumcing khin khangnote galkap tum ding cih thukhun tungtawnin mawtaw neute tawh March 27 pan 28 sung Tahan veng pan khangno 12 man uh cih thu kiza hi. Khangnote lampai laitak SAC galkapte in mawtaw nih tawh zui in khat pen a mai vuah khawlsak a, khat tawh a nung uh pan dal in lamkhak a, migilo mawhneite a kimat bangin sunkim lai mah in khangnote man uh hi ci-in khuasung mi khat in pulak hi. Tunai in Tahan vengah khangnote tampi kiman hi. Nidangin Belsan Miu veng pan a nunglam siah vengte ah mipi galkapte le SAC galkapte kikapna om zel ahih manin tua bangin gamtang ngam lo uh hi mah leh 2024 kum a kipanin khuasung kikapnate a kikhawlna huhau in SAC galkapte hangsan tak le kilang takin gamtang uh hi. Mindat khuapi ah SAC galkapte in vanlam tawh ni nih kizomin bom khiat. April ni 2, 2025 ni sun 1 le lang pawlin Chin State Mindat khuapi ah ukna buluah SAC galkapte in vanlam panin bom khiat uh hi cih Mindat khuasung mite tungtawnin kithei hi. Hih kidona ah SAC galkapte in jet fighter tawh pawng 500 tha bom tangte zangin nih vei tang li tawh do uh ci hi. Tua thu huhau in Mindat khuasung mi khat in Mindat khuapi tung mah a kap uh hi a, a liam a bai om le om lo bangmah kithei nai loin MPT phone line zong bei ahih manin kithuzak theih nading haksa a, bangmah a kicianin kikantel thei nai lo hi ci-in pulakna nei hi. April ni 1, 2025 zan 10 le lang pawl in Mindat khuasung a Shihpin veng Workout Guest House kim teng vanlam tawh a dona hangun a kim a pam a om innte kisia hi ci hi. Chin Brotherhood te in Mindat khuapi a lak khit vua kipan SAC galkapte in vanlam tawh thumvei vilvel do ta uh hi. Myanmar gam sungah i tuahkhak zinlinna hangin March 31 pan April ni 6 dong dongtuak a dah a kapte dahpihna lahna in daihphot ding gambup in ciaptehna nei mah taleh ukna buluah SAC galkapte in a munmunah gammite vanlam tawh bomkhiat in dona nei veve uh hi. Chin State nawkin India in zinlinna hangin dongtuakte huhna puak. India kumpi in Operation Brahma min tawh March 29 a kipan tuilam le vanlam tawh zinlinna hangin dongtuak Myanmar gam mite huhna pia a, Chin State nawkin leilam tawh huhna pia beh lai ding ci hi. Tui, antang, zatui, zaha le a kitangsam vanzat tuamtuamte India gamgi Zokhawthar ciang tung khin in tua pan Chin State nawkin puaksuak ding geelna huhau in Chinland Government in lamkal tavuan vaipuak ka la ding uh hi ci-in gen hi. India kumpi in zinlinna huhau in dongtuak Myanmar gam mite panpih theih nadingin Operation Brahma min tawh March 29 pan April ni 1 dong India pan galvan lengguk le tembaw nga tawh a kitangsam ding van le na pawlkhat le siamna nei huhna pia thei ding mi pawlkhat Yangon, Naypyidaw le Mandalay a puak uh a, tulaitakin zong Mandalay ah zinlinna hangin a liam a bai Myanmar gam mite ading zato zong vaihawmsak cih thu kiza hi. Kha nih sung Myanmar gam mi 40 kim Mizo gam ah beng tawh kiman. India Mizo gam ah 2025 January kha pan March kha 20 ni kikal khamtheih guihtheih thukhun tawh Kawlgam mimal 40 kim kiman khin hi. Mizo gam police te genna ah khamtheih guihtheih tampi kiman khin in 2024 kum sung teng 2400 val rupee le 2025 March 20 ni dong teng 430 val rupee kiman khin hi ci-in gen hi. 2025 kum kipat pan kha nih huam sungah mimal 75 kiman khin a, tua lakah Myanmar gam mi mimal 40 kim kihel hi. Gambelte in Mizo gam sungah buaina a piangsak uh leh kihawlkhia ding cih pulakna kinei. Mizo gam Khawzawl khuapi Dengthal vengah a om gambelte in veng sungah buaina a piangsak uh leh kihawlkhia ding hi ci-in YMA, Dinthar Branch YMA Kumpuan Committee in zaksatna nei a, March 29 ni veng sungah thusitna le min ciaptehna zong nei uh hi. March 25 ni-in gambel a om sumbuk zuak mipite in May kha bei ma-in sumbuk khempeuh khak gaih dingin thusuahna zong nei uh hi. Tulaitakin Mizo gamah Myanmar gam pan gambel mimal 33,505 om hi. Tonzang Township le tua huam sunga om khuate ah ZRA te lut in kidona piang. CNA makai in Chinpi Kawngsi tapkhoihte in a lak uh ahi Chin State Tonzang Township pen Zomi galkap ahi Zomi Revolution Army, ZRA te tawh kidona ah Chin Kakuai a phuaiwen mi nga in ong nusia hi. April ni 3, ni 4, 2025 ni-in Mualkawi, Nakzang le Tonzang Township te ah galvan tampi tawh ZRA te lut in kidona huhau in CNA thautawi khat, CDF Tonzang thautawi lak pan thautawi mi li a kigawm mi nga in ong nusia a, liamna a ngah pawlkhat zong om hi. CC le ZRA te April ni 3, 2025 ni pan in kidona a kipan hi a, ZRA te Cikha khua lam pan hong pai in Mualpi, Nakzang khuate ong do uh hi. April ni 4 ni-in Tonzang Township hong tung in ni nih sung bilvel khawl lo in kidona om a, ZRA lamte a liam a bai a tamna huhau in kileh kik uh a, Nakzang khua sung hal uh hi ci-in thugen khuan a nei U Thang Suan Mung in gen hi. April ni 4 ni-in Nakzang khua sungah ZRA te hong lut ciangun khuasung mite kilau ahih manin RC biakinn sungah kilut ngeingai a, khangham pute khat a tai zo lo pen khuapua lamah a tuahkhiat khit uh ciang khuasung hal kipan uh a, khuazang bup phial vut le vai suakin khuasung mite kilau mahmah ahih manin tai manmanna ah gal kitai ngeingai hi ci-in Nakzang khuasung mi khat in gen hi. Tulaitakin Tonzang Township ah CDF te in khuasung ukin vaipuak la a, ZRA a thapia mipite CDF Tonzang in man uh hi ci-in khuasung mite in pulak uh hi. Myanmar gam zinling vai update. Myanmar gam sungah March 28, 2025 ni-in Sagaing bulphuh thakhauhna 7.7 magnitude tawh zinlinna hangin April ni 5, 2025 ciang a si mimal 3455, a liam mimal 4840 le a mang mimal 214 pha cih thu media-te tungtawnin kitheikhia hi. Lungdam, kei ka min Sian Zunzun hi.